Camilo VI, el ángel de la melancolía que hizo llorar al mundo. Parte 1, de Alcoy a la gloria eterna. En el pequeño pueblo de Alcoy, escondido entre las montañas de la provincia de Alicante en el este de España, el 16 de septiembre de 1946 nació un niño destinado a convertirse en la voz de toda una generación. Lo llamaron Camilo Blanes Cortés, y nadie podría haber imaginado entonces que este hijo de una familia humilde vendería más de 180 millones de discos y haría llorar de amor a millones de personas por todo el mundo. Alcoy era una ciudad de fábricas y artesanos, un lugar donde la gente estaba acostumbrada a trabajar con las manos y a soñar en silencio, para sí mismos. Pero el pequeño Camilo era diferente. Escuchaba la radio, absorbía las melodías que llegaban de las ventanas abiertas y ya entonces entendía que su destino no eran las máquinas ni las oficinas, sino algo intangible que vivía en los sonidos y las palabras. La música no era un pasatiempo para él, sino el aire sin el cual no podía respirar. A principios de los años 60, cuando España aún vivía bajo la sombra del franquismo y la juventud captaba con avidez cualquier eco de libertad que llegaba del extranjero, Camilo se unió a grupos locales como los Dyson y los Botines. Estos chicos estaban inspirados por The Beatles, esa revolución sonora que había transformado el mundo. Tocaban en bailes, en pequeños clubes, soñando con algo más grande. Camilo cantaba, y su voz, suave, aterciopelada, capaz de elevarse hasta el cielo y descender hasta un susurro, ya entonces lo destacaba entre los demás. En 1965 ocurrió el evento que marcó el primer paso hacia la fama. Camilo actuó en el programa de televisión, Salto a la Fama. Cámaras, focos, miradas de miles de espectadores, todo esto podría haber asustado a un joven de provincias, pero él cantó como si hubiera nacido para ese momento. 2 años después protagonizó la película Los chicos del Preu, y el cine le abrió sus puertas. Pero Camilo entendía que su verdadero llamado no era la pantalla, sino el escenario, no los personajes sino la voz. 1970 fue un año decisivo. Bajo el seudónimo Camilo VI, más tarde cambiado a Sexto, salió su primer sencillo, Llegará el verano, llegará el verano. En este título había algo profético, el verano realmente llegó, el verano de su fama, de su amor, de su triunfo. Y en 1972, cuando el productor Juan Pardo lo tomó bajo su protección, nació la canción que lo cambió todo, Algo de mí, algo de mí. Esta composición voló al número 1 en España y Latinoamérica y se mantuvo allí durante todo un año. Durante un año entero la gente se despertaba y se dormía con esta melodía, se declaraba amor con estas palabras, lloraba y reía escuchando la voz de Camilo. Parte 2, El Rey del Corazón Roto y Jesús Christ Superstar. El éxito no le subió a la cabeza, pero le dio alas. Los álbumes salían uno tras otro, Solo un hombre, en 1972, Camilo, en 1974 con inolvidables éxitos como, ¿Quieres ser mi amante?, Llueve sobre mojado, Isabel. Cada canción era como una pequeña novela sobre el amor, a veces feliz, más a menudo triste, siempre sincero. Camilo no solo cantaba, vivía cada palabra, cada nota, y los oyentes lo sentían. En 1973 representó a España en el prestigioso Festival OTI en Brasil con la canción, Algo Más. Latinoamérica se enamoró de él sin reservas. En México, Argentina, Chile, Colombia su nombre se pronunciaba con reverencia, sus discos se agotaban al instante, sus conciertos llenaban estadios. Se convirtió en un puente entre España y sus antiguas colonias, una voz que unía a la gente a través del océano. Pero Camilo siempre aspiraba a más. En 1975 hizo algo que muchos consideraron una locura,
invirtió su propio dinero en la puesta en escena de la versión española del musical, Jesus Christ Superstar. No solo produjo el espectáculo, interpretó el papel principal, el de Jesucristo. 4 meses en Madrid el público no podía apartar la vista del escenario donde Camilo encarnaba la figura del Salvador con tal pasión y fe que hasta los escépticos salían del teatro conmocionados. El propio Andrew Lloyd Webber reconoció que esta puesta en escena era igual al original. Para España, que apenas comenzaba a liberarse de las cadenas de la dictadura, este espectáculo se convirtió en símbolo de una nueva era. La segunda mitad de los 70 fue el cenit de su fama. Los álbumes Amor Libre, 1975, Memorias, 1976, Rasgos, 1977, traían discos de oro uno tras otro. Las canciones Jamás, Si tú te vas, Vivir así es morir de amor, Vivir así es morir de amor, se convirtieron en himnos para los enamorados. En estas composiciones había esa melancolía luminosa que hace que el amor sea verdadero, la comprensión de que la felicidad es frágil, de que la separación es inevitable, de que cada momento de cercanía es un regalo que hay que atesorar. Camilo no era solo intérprete, sino creador. Escribía canciones para otras estrellas, Miguel Bosé, Ángela Carrasco, el gran mexicano José José. Producía versiones en español de los álbumes de Air Supply. Su talento era tan polifacético que parecía que todo estaba a su alcance. En los años 80 conquistó América. 20 días seguidos dio 2 conciertos en el legendario Madison Square Garden de Nueva York. 40 conciertos, todos con entrada agotada. La diáspora latinoamericana, añorando su tierra natal, encontraba en su voz consuelo, recuerdo de casa, esperanza en un futuro mejor. Parte 3, el regreso, la familia y el adiós silencioso. La vida personal de Camilo siempre fue un misterio. Raramente hablaba de sus sentimientos, prefiriendo expresarlos a través de la música. En 1983 nació su hijo, Camilo Blanes Jr., a quien todos llamaban Camilito. El niño nació de la relación con la modelo mexicana Lourdes Ornelas. Camilo reconoció a su hijo y lo amó con ese amor profundo y silencioso que no necesita grandes palabras. Más tarde circularon rumores sobre una hija llamada Sabina, pero Camilo nunca comentaba públicamente su vida privada. Creía que un artista debe permanecer como un enigma, que su alma está en las canciones, no en los titulares de los periódicos. El nuevo milenio trajo una prueba. En 2001 Camilo se sometió a un trasplante de hígado, una operación que pudo haber sido el último capítulo de su historia. Pero sobrevivió. Regresó. En 2003 salió el álbum Alma, Alma, y el título lo decía todo. Era la música de un hombre que había mirado a la muerte a los ojos y regresó con una nueva comprensión de la vida. En el Festival de Viña del Mar en Chile el público lo recibió de pie, con lágrimas en los ojos. Había adelgazado, envejecido, pero la voz, esa misma voz, permanecía intacta. En 2011 recibió el premio Highest Hispanic Pride en Las Vegas, reconocimiento a su contribución a la cultura latinoamericana. Para entonces había vendido, según diversas estimaciones, entre 70 y 200 millones de copias de álbumes, grabados 52 éxitos número 1 en las listas. Su nombre estaba al lado de los más grandes. En 2017 Camilo VI fue introducido en el Salón de la Fama de Compositores Latinoamericanos, un merecido reconocimiento al hombre que no solo cantaba canciones ajenas, sino que creaba sus propios mundos de palabras y melodías. Y en 2018 salió su último álbum de estudio, Camilo Sinfónico, versión sinfónica de sus mayores éxitos. Orquesta, cuerdas, su voz,
todo se fusionaba en una sinfonía de despedida, aunque entonces nadie sabía que era una despedida. El 8 de septiembre de 2019, a 8 días de cumplir 73 años, Camilo VI dejó este mundo. La insuficiencia renal se lo llevó en un hospital de Madrid, lejos de su querido Alcoy pero en el corazón del país que tanto amó. Se preparaba para un nuevo álbum, planeaba una gira, la vida aún lo tentaba con sus promesas. Pero el destino dispuso de otra manera. El primer ministro español Pedro Sánchez escribió ese día: sus melodías permanecerán para siempre en nuestra memoria. A título póstumo se le otorgó la Medalla de Oro por Méritos en las Bellas Artes, la más alta condecoración para un artista español. Pero ningún premio puede medir lo que dejó tras de sí. ¿Y cómo lo recuerda usted? Su voz aterciopelada capaz de romper el corazón con una sola nota. Su valentía cuando salió al escenario como Cristo. O su dignidad silenciosa del hombre que cantó sobre el amor como si lo supiera todo de él. Cuéntenos, ¿qué imagen vive en su memoria?